Amen. Mare de mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Biar mida Jehovah do permulaan ni hapistaran, maruli hamalon ni roha na sumurung do sude akka namangula hossa hot do baritanai ro di saleleng ni leleng na. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan, jala pardengkan bahasa, roh di saleleng ni leleng na doa sini roham, mau liate marohanami tuho, ala diramoti ho hami, sian nasa sailaon sahat roh di sadarion, hupuji hami maho, ala nong sahat tuhami, barita nauli nasian anakmu, Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauliate hudok kami tuho, ala di bagasan dame dohot hasonangan, di lehon ho hatam na badiai, saya si maroham, urupi mahami, mangulahon na nidokmu, asa hot rohanami, jala tarparangi hon hami, parangi na badia, saya jari jalai paimbaru rohanami, asalamias hami ro di hasusudani bohal nami, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare dehita. Oh
Tuhan hamuma patik ni debata di minggu sadarion ima natar surat sian 2 Timoteus 4 ayat 2. Jami tahun hatai hajong jokon ditiki naune nang soune pisang paingot apoi mar hite-hite nasa labas ni roha dohot pamudayon ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon na hombar tu patiknai ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi amen. Mare dehita. Tato potima dosata nagodangi diadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para siroha na sumurong ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habangsa habadion manopoti jala manganggukon dosa nami. Masay jot-jot warsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambainan nami narway dang huhawlongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todi nami dohot nasa gugo nami nang dongan nami dang doson diri nami hubay kami dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng nileleng na alay na mapurus mahami nuaeng tu asini roham nagodangi mangido siyan nasa rohanami hasesaan ni dosa nami sa luhut na sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulo hami dohot ala ni guarmu nabadiay ale Tuhan saya si maroham dihami halak nadangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosatta. Songon sitong na mangoluaw ninna Tuhan Jehova tung nasolomodo rohakku mida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohakku mida hamumulak ni parjahati tumadikod dalanna asa mangolu ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Mare dehita.
Turpuk epistel di minggu sadarion ima natar surat sian buku panurirang Daniel bidu tolu ayat 10 tolu sahatu ayat 10 lalu tajahama marsikat soring songonon ma tarsurat di sini. Dungi piri-pirion jala muruk situtuma si Nebukadnesar mandokon ikon banon si Sardak si Mesak dohot si Abednego tujolona jadi tarbuan na tolu halaki tujolo ni rajai. Onpe molo olo hamu nuaeng di sidi bege hamu suara ni sarune tulila hasapi arbab sordam godang dohot sadok ragam-ragam ni parhinaloan marsinggang jala marsomba tuganaganan naung hupalui alai molo so olo hamu marsomba ikon tokinai idaw manang debata dia na patut paluahok kamu sian tangaku. Molo lomoro hani debata nami nahuoloi hami sai paluan na dohami sian liang pamurunan na marnalanalai dohot sian tanganmu ale raja nami. Ayat 10 rak mahita. Alai na solomoro hana ikon botondo ale raja nami na soolo hami manere tuaka dalammu manang marsomba tuganaganan. Ido sahatna martua do akan natumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Maret dehita. Di
tidakkon ma haporseotai songon na hitan tidakkon ni dongata sahaporseaon di sandok portibion rapma hita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di porbandia andorang suabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banwatoru dong ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pe mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di ton di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panhalak Kristen akan nabadia dohot dihasesan di dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging halak nang mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Tapi kema ende puji-pujian na sinuarahon ni ama huria laos diuduti man anon dohot en harmonik.
tabigima.
tapai huti hutma titing namaragam di huriata nasa mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai huti hutma titik nama ragam di Mingguta tanggal 12 Oktober 2025. Naparjulu Guarni Minggu. Guarni Mingguta sadarion ima minggu pasap puluh pitu hodong Trinitatis. Topik minggu majami tahun barita nauli sian nasaroha. Napaduahon kelompok kor tu parmingguan tanggal 10 Oktober 2025 di pukul 7.30 ina Hanna ina Kamis ama Jericho, di pukul 10 ina Esther ama Shalom en HKBP, di pukul 10.07 ina Deborah ama Horia dohot remaja. Napatuluhon ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 10 Oktober 2025 nanang ro hita memakai bahasa Indonesia. Napaupaton pangapulion. Di hari Minggu ta sadarion patupauta do acara pangapulion di bagas ni keluarga T Simatupang nahinan inang boru simajutak di sektor Judea mulai pukul 10.30 WIB. Napalimahon konven Pangulan Nagok Tiki. Di hari Senin tanggal 10 Oktober 2025 di Patupado Konven Pangulan Nagok Tiki HKBP Distrik 20 Alu Deboskap Maringana di HKBP Cilengsi mulai pukul 10 WIB. Borhado paditata dohot keluarga madohoti konveni. Napaonopon pertanggiangan sektor. Di hari Selasa tanggal 14 Oktober sektor Korintus di sektor inganan di aula gereja. Napaduahon sektor Judea keluarga M Tajung boru na pitupulu. Sektor kanan keluarga Nyonya Simajutak boru Bitang. Di sektor Efesus keluarga R Silaban boru Sianipar. Di sektor Galatia keluarga Nyonya Manalu boru Pasaribu. Sektor Filipi keluarga G Sinaga boru Sialagan. Sektor Philadelphia keluarga calon situa U Siaturi boru Rumah Horbo. Di hari Rabu tanggal 15 Oktober 2025 di sektor Sion di bagas ni keluarga R Sidauruk boru Sihobing. Di sektor Betania keluarga Nyonya Parhusip boru Luban Raja. Sektor Roma keluarga Situa ISM Siagian boru Tabunan. Sektor Nasaret keluarga Nyonya Situa B Siagian boru Sialagan. Di sektor Kolose keluarga P Sinabela boru Sinaga. Sektor Bethlehem keluarga M Sihite boru Lubagaol. Alamat Boy Mata Bereng di Warta Naung Tatiup. Napapituhon PA Lansia di hari Kamis tanggal 16 Oktober 2025 di Patupado Senam dohot PA Lansia nani hasuhuton ni sektor Roma maringanan di Ragarasa keluarga Jalan Raya Bojong Kelapa Nunggal mulai pukul sia WIB. Napawaluhon malam puji-pujian dohot penggalangan dana Rayot 2 di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2025 di Patupado rangkaian kegiatan Pesta Gotilon ima malam puji-pujian dohot penggalangan dana Rayon 2 ima sektor Nasaret, Philadelphia, Kolose, dohot Sion maringanan di gereja mulai pukul 10 pitu WIB. Napasiahon amplop diakoni sosial di hari Minggu tanggal 10 Oktober nanang ro patupotado pilihan amplop diakoni sosial 10 ruas baru mulai di Minggu ta sadarion nungagabe ruas ni huriat ta ima keluarga
Gordon Apri Dinata Sihobing, Inang Linda Kristiani Boru Samosir, dohot 2 halak Boru Nasida, Ima Jelita Esther Veronica, dohot Giovanna Elora Boru Sihobing, Nasida Pidesian HKBP Sijantung Jakarta Timur. Alamat Nasida di Jalan Rijan 2 nomor 140 RT 03 RW 06 Kelurahan Sukamaju Baru, Tapos, Depok, masuk tu sektor Philadelphia. Napa 10 sadahon Titing Marbagas, Titing Parjolo. Oh, mohon maaf. Turuas na baru jasa jongjong ma Nasida. Mau lihat hudul ma musa keluar. Napa 10 sadahon Titing Marbagas, Titing Parjolo, naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma Wandi Jan Simon Simarmata, anak ni halak amata Dorasman Simarmata, tubuh ni halak inata Sere Borugultom, alamat Kafling Anggrek Loka nomor 20 Citayam, Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis, dohot Orwana Tio Mariana Si Raja Uluan, Boru ni halak amata Punguan Yan Raja Manulang Nahinan, tubuh ni halak inata Diana Timo Boru Munte, alamat Jalan Jati Jajar RT 02 RW 03 nomor 26 Cimanggis, Huria HKBP Cilodong Resort Depok Timur. Tarpasu-pasu di hari Sabtu 25 Oktober 2025 di HKBP Cilodong Resort Depok Timur. 12 Torop ni ruas nama dohoti Parminggo tanggal 5 Oktober 2025 godangna 1000 halak. 10 tolu ruas na marulang tahun, ulang tahun kelahiran 44 halak, ulang tahun pernikahan walu keluarga. Padita dohot Parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 10 tolu 1 tanggal 10 Oktober 2025. Hatani debata napasi kopon las ni rohamuna tersurat di Yohanes 15 ayat 7. Molomian hamu di bagasan ahu, jala molomian hataki di bagasan hamu, jupang hamudo manang dia pe di pangido rohamuna. Na pasaplopaton pilihan iuran diakoni sosial Huria. Torop na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial tu Huria di bagasan minggon gudang na 14 kakak do jumlah 2.250.000 rupiah. 15 pilihan bulanan mana pilihan tahunan. Torop na pasahaton pilihan bulanan pilihan tahunan di bagasan minggon 12 kepala keluarga godang na 2.175.000 rupiah. Mauliat tema di pasat huriata tu sude ruas naung pasahaton pilihan bulanan na dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Oktober 2025. Tuaka na so pasahaton dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tu huria marhite Parhalado sektor tabe. Saplonom keuangan Huria. Huria 10.800.264 rupiah. Pembangunan 1.254.200. Sentralisasi 8.130.625 rupiah. Jumlah 21.025.080 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi ma tu Parhalado Radedo Hami Peringgaton songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni Huriata sai di pasu-pasu tu hatta ma piliani bain sangap di guarna. Amin.
Tabi kema ende puji-pujian na sinuarahon ni NHKBP.
Marede mahita huhut ma tapapungu peliata. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Tajaloma hatani debata sian surat Rom bidusada ayat 8 rodia 15, sinodangan ni topik minggu majami tahun barita nauli sian nasaroha.
Ujaho ma di tonga-tongata songono ma didok disi. Madok mauliate ahu jumulo tu debatakku marhite-hite Yesus Kristus siala sudehamu. Ala tu liat portibiodo tarbarita ha porsiaon muna. Dang maca diahu marningot tamu. Ia sitidangiku debatado. Nahuoloi di bagasan todiku di nahu baritahon anak nai. Totong do hupangido di akatangiaku. Anggiat tung manang adigape lomoni rohani debata patiur hodalaku manopot hamu. Ay masihol doahu marnidahamu. Anggiat tung tarlehonau tuhamu deba silehon-lehon partodion patoguhon rohamuna. Odo tahe naing dapotan hiras ni roha nang ahu sian hamu hinorhon ni hapor siaot tabi. Alai naing maboto omuna kadungan nong jojo ditahi rohaku manopot hamu. Asamar parbue ahu nang dihamu songon na diaka bangso na lebani. Alai tersabat doahu rasi rasa nuaing. Namarutang doahu dihalak gorik nang dibangso na leban. Diaka parhapistaran nang diaka nahurang roha. Dibaheni husakap sian nasarohaku majamitahon barita naulii nang dihamu di huta Rom. Ido yang go sahatna. Huriana inaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus na di hari Selasa 7 Oktober tahalasod do 164 tahun mahuriata HKBP. 164 tahunon borhat sian perdalanan manang semangat penginjilan na pinatupan ni aka misionaris na rotu Tanah Batak. Tepat 7 Oktober 1891 di nama rapot opat padita na sian Jerman dohot Belanda padita Heine Klammer Betz dot Van Assel. Ditiki pajupang na sida di Sipirok pataridahon semangat penginjilan bohama asa tusude wilayah di daerah Tapanuli manang Tanah Batak boy sahat barita nauli. Maka rapat perdana 4 pendeta ini ketika mereka mengadakan rapat pembagian wilayah di Sipirok menjadi tanggal kelahiran HKBP, karena ini adalah semangat awal penginjilan supaya kabar tentang Kristus itu tersampaikan ke seluruh orang, ke seluruh wilayah yang ada di daerah Tanah Batak pada saat itu. Semangat penginjilan yang sama tentunya dibutuhkan dari kita pada zaman ini bagi kita orang-orang yang sudah percaya, yang sudah mengikuti Kristus ya. Dari kita yang sudah merayakan 164 tahun ini diminta menjadi jemaat yang misioner. Artinya sudah harus menjadi jemaat yang mandiri untuk mengabarkan Injil atau barita nauli itu lihat portibion. Sahalak namar guar Stanley Jones. Stanley Jones ini sahalak misionaris Metodis dan Amerika sekaligus penulis buku-buku Kristiani. Ini sahabatnya Mahatma Gandhi. Biografi dari Mahatma Gandhi itu juga ditulis oleh Stanley Jones. Didok ibana songonon. Agama adalah usaha manusia untuk mencari Tuhan. Injil adalah usaha Tuhan untuk mencari manusia. Ada banyak agama tapi hanya ada satu Injil. Injil adalah usaha Tuhan untuk mencari manusia. Ido ubaina dangadong nabuy mga bati barita nauli isahat tutano Batak. Dangadong nabuy menghambat barita nauli itung pegodang aka ancaman do tantangan dan niado panaka misionaris. Tung pay kodurus mudarni dua halak padita tahun 1834 pendeta Samuel Munson dan pendeta Henry Lyman ketika mereka terbunuh mati di Lobu Pining, ini awal-awal kekristenan ke Tanah Batak, tidak serta-merta membuat langkah para misionaris terhenti untuk datang ke Tapanuli. Jadi dangadong termasuk hamatean naso jadi mangabati hasasaur ni barita nauli sahat tu Tanah Batak. Jadi Injil itu adalah pekerjaan Tuhan. Jadi Tuhan yang mencari manusia. Alani ido dangadong pemanang sada hagogo di portibio naboy mangotapisa.
manang dia pe aka ancaman manang tantangan na niadopan ni gereja. Ido bain na molo di sejarah gereja saya terus didok semakin dibabat semakin merambat. Godang pena menghalangi pertumbuhan ni gereja manang kekristenan ala yang go misi penginjilan manang usaha ni debata saya terus doboi imangula. Molo pe godang taingot manang tabigi barita akadongata na ikomate ala ni haporsiona na di Nigeria alai taha persyaido nang nasojadi sudah ancaman ni laho mangotapi barita nauli sahat tuliat portibio. Barita nauli ima hagogoon ni debatana paluahon saluhu na jolma sian nasa dosa. Jadi Allah yang menjadi manusia itu Yesus Kristus yang menjadi manusia lalu dia mati di kayu salib lalu dia bangkit dari kematiannya, inilah Injil. Omma barita nauli ilos odo hagogoon ni dewatana parwarhon jolma sian saluhut na dosa doho sian saluhut na uhuman ala ni dosa. Allah hagogoon ni debatado barita nauli ido napai baruhon ngulu ni si Paulus jala odo nama bain ibana sahatu sada kalimat nama dok majamitaho barita nauli sian nasarohaku. Jadi karena Paulus sudah dikuasai dan dikendalikan oleh Injil Allah, Injil Kristus yang telah memperbaharui dirinya dari seorang yang penganiaya menjadi pemberita Injil, sekarang dia memiliki komitmen, aku akan mengabarkan atau memberitakan kabar sukacita dengan segenap hati. Jadi majamitaho barita nauli sian nasa roha. Dangbe sian setengah hati manang dangbe sian alang-alang diulahon alang-alang dang diulahon. Dihamuna ka manami nanami na hinaulong di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo didok memberitahon barita nauli ulaon ni sudi halak Kristen doon. Ini adalah kewajiban bukanlah pilihan. Karena apa? Karena sesungguhnya sama dengan apa yang disaksikan oleh Paulus, majamitaho barita nauli utang rohani doi. Namanya utang, hutang itu harus dibayar. Molo pe godang di tanoon di portibio nakahala na marutang paula sodingo utang na ipalupa-lupa utang na tiki mamijam ibana soy nama memelas na dong ditagi utang na gabe lari bana tiap hari dang ijabu tiap hari dang tarida laho manabunihon utang na ala yang goho anggohita saluhut na akan naong mangihuton Kristus ikut tagarar do utang ta. Benar Tuhan telah membebaskan kita dari kuasa dosa, tapi serta-merta kita juga diberikan satu tugas. Hutang rohaninya adalah mengabarkan Injil. Jalada kolan alani sada kewajiban do odang pilihan ala takas do marningon edok ni Tuhan Yesus di Evangelium Matius bidus 10 ayat 32. Ai ganup nama katidakonau di jolo ni jolma, ido hatidakonokku di jolo ni damang na di bano gijangi. Di ayat 33 na idok dope manang ise nama swada honau di jolo ni jolma swada honokku do isogot di jolo ni damang na di bano gijangi. Oleh karena itu tiada pilihan lain, kita memang sudah seharusnya mengabarkan Kristus di tengah-tengah dunia ini. Supaya apa? Supaya kelak pada waktunya Kristus juga mengakui kita di hadapan Allah Bapa yang Maha Kuasa itu. Jadi dohot singkat amanginang ulaun ni sudedo nama maritaho barita nauli. Dakolan ulaun ni padita, dakolan ulaun ni parhalado, dakolan ulaun ni pengurus alai saluhu na akan aporsea diberikan tugas dan tanggung jawab untuk memberitakan Injil dengan segenap hati. Mamaritahon barita nauli sian nasaroha. Songod dia doi tarpatu pahita. Boy mai ulahonota di bagasan tulu halon. Majamitahu barita nauli sian nasaroha boy may taulahon di bagasan lasni roha, di bagasan holong, dohot di bagasan kesiapan. Taida masada-sada sian nataulo nakamanginang, naparjolo di bagasan lasni roha dengan sukacita. Jadi memberitakan Injil Kristus harus dengan rasa syukur. Asa unang be marungutumut laho mangulahosa, dang terpaksa dang ala naso tarjua ikon bulus masian nasaroha doho sian lasni roha laho mangulahosa. Apostol Paulus lasni rohani ibana
laho mamaritahon barita nauli itu halak Rom di pataridahon ibana doisian kalimat-kalimat idok dang macadi marningot nasida, marningot halak Kristani dungi totong ditangyakon jala say masihol mernida nasida dang macadi marningot halak Kristen di Rom ido ubaina tungpe dang jupang dope nasida itor di surat ibana do suratna ditongos mai to halak Kristen di Rom, bahkan dari seluruh surat apostol Paulus buku Rom inilah teologi yang paling lengkap. Jadi dari landasan teologisnya sampai praksisnya dia sampaikan di sana. Buku Romoma, buku teologi nabi ini apostol Paulus na lebih lengkap. Omma tadda nilas ni rohana marnida halak Kristen na di Romi. Molo surat-surat na asing kecenderungan itu adalah jawaban atas persoalan yang dihadapi oleh jemaat-jemaat itu. Tapi surat Rom berbeda. Ini adalah kumpulan teologi tentang Injil Kristus yang diberikan secara lengkap kepada umat itu. Omma ala nilas ni rohana midanasida. Jala totong donasida ditanyakan. Kita tahu bukan Paulus yang mendirikan jemaat Kristen di Roma. Dia tidak punya relasi khusus atau ikatan emosional dengan mereka, tapi tidak menghalanginya untuk senantiasa mendoakan orang-orang Kristen yang ada di Roma. Jala saya masihol doibana mernida halak Kristen di Roma. Alania alani lasni rohana midanasida. Berulang kali dia buat rencana mau pergi ke Roma, tapi memang saya tersabat ibana alanya kaulawan naromikot naiko sihobasan ni iban. Maniruima dihamonaka manginang tajamita homma barita naulii marhite na olo hita manangiyakon jadi dakkolan naikon jongjong di altaron laho marjamita alai hita saluna boydo mangulahos sa dingulutta siapare molo posisita sebagai ruas ni huria batatangyakom ma molo adong dihitan waing warta jemaat setiap minggunya. Jadilah jemaat yang misioner yang turut serta mendoakan semua yang ada di warta itu. Karena ketika kita bisa saling mendoakan satu dengan yang lain, maka iman kita akan semakin kuat dan semakin teguh untuk menjalani kehidupan ini. Molo hami sebagai para halado ikon sialas ni roha mahami mangulahon ulah pakobasyon nami dang be marungutungut dang be terpaksa dang be alani naso terjua. Alai di dia manang sadihari pe naing dorade hamilaho mangulahon ulah pakobasyon nami dang adong behami nama dok ay hola pagiaw hola siangau hola botariaw manang jam 3 piaw rade maaw laho mangulaho pakobasyoki. Jadi ulahon ma marjamitaho berita nauli isian nasaroha di bagasan lasni roha. Napa duahon marjamitaho berita nauli isian nasaroha di bagasan holong. Di bagasan holong nanidok nanison adong kerelaan berbagi karunia roh. Jadi Allah masagihon si leho-leho partodioni tu saluhut nahalak. Tu sudehi tadi leho Tuhanido nang si leho-leho partodion. Kita artikan boleh talenta. Alan ita pakai matutu talentaon jala rade mahita mamake talentaon tasagihoni laho patoguhon haprosyaon ni halak dari humalia kita. Untuk memperlengkapi jemaat Kristus di tengah-tengah persekutuan kita. Paulus pada teks ini tidak sedang pansos, panjat sosial kata zaman sekarang ini di dunia digital ini. Dia bukan pansos. Walau pada saat itu jemaat Kristen yang ada di Roma sedang viral bukan karena keburukan tapi karena iman kepercayaan mereka. Iman orang-orang Kristen di Roma tersiar ke segala tempat. Tadi di ayat 8, Allah tu lihat portibiodo terbarita haprosyomun. Jadi Rasul Paulus tidak sedang pansos. Ini murni karena digerakkan kasih Tuhan. Dia benar-benar dikendalikan kasih Tuhan yang telah mengubahnya, yang telah memanggilnya, dan yang telah menobatkannya. Saya songoni mahitannya mengulahon ulahon majamitaho barita naulion dang alani kepentingan diri sendiri dang asa nyaman dang alani status dang alani pansos alai memang karena digerakkan kasih Tuhan. Molo songoni hita mengulahon pamaritahan naulion tentu
Boy mana kaning terlaksana na di bagasan holong ni rohai. Jala mulai dok di bagasan holong, mertudu-tudu doi mulai dok di ayat 14 nama rutang doau di halak gorik nang di bangso naleban, di akka parhapistaran nang di akka nahurang roha. Jadi Injil itu harus disampaikan dengan penuh kasih kepada semua orang tanpa terkecuali, tidak terlepas entah apa statusnya, apa sukunya, apa rasnya, apa daerahnya, tapi kepada semua orang. Tu saluhuk na halak alani holong nasihat Tuhani doi ikom menjangkau sudema, dan hola sada kelompok tertentu manang sada status tertentu alai tu sude kelompok, tu sude status, tu sude home, tu sude jolma. Parhapistara manang nahurang roha, tu halak gorik manang halak sileban. Ikon pasahatota barita naulii di bagasan holong niro. Jala boy maat tu satta alani holong nasihat Tuhanido na menggerakkan rohani misionaris opui padita Ingwer Ludwig Nommensen. Boy ibana benar-benar bertahan laho mangulahon ulau pakobasyon na selama di tanah Batak. Tung pigodang ancaman na diadopan ni opui pendeta Ingwer Ludwig Nommensen, bahkan nyawanya terancam. Hiado ibana yang dikorbaton di sada horja, hiado ibana dirasun si panganonna, alai disudena tantangan na niadopan nai didok ibana do ditangyang na marado petuhat dewata ali Tuhan mangulu manang mate naing doa rap dohot bangso. Songonima holong ni opui Nommensen tu tano Batak, karena itu digerakkan kasih Tuhan. Jala heado ditawari ibana, Nommensen silahkan balik ke Jerman, akan diberi posisi menjadi direktur misi United Evangelical Mission yang ada di Wuppertal, Jerman. Alai rodo opui manulahi dangolwau gabe direktur di Wuppertal, saya lebih baik tetap tinggal di Tapanuli, ido baina sampai mate ibana di Sigupar, laos di sido di Suaton bakeni ibana, ala di dok ibana di bagasar rohana dok tangyang na mangulu manang mate naing doa urap dohot bangso. Itu karena digerakkan kasih Tuhan. Atong molosongoni taboto sahalak Jerman macai holong rohana tu tano batahon lobi manyan hita sudi. Maka haolongi bangsota, maka haolongi homuta, maka haolongi akan ataha porseai. Napatuluhon o manaparpudi, madjamitahon balita nauli sian nasaroha di bagasan kesiapan. Kesiapan nani maksud didok dia 15 songonon. Di bahini husakap sian nasarohaku madjamitaho balita nauli nang dihamu di hutarom. Nang dihamu di hutarom. Roma pada waktu itu bukanlah menjadi tempat yang aman bagi orang Kristen. Terlebih di bawah pemerintahan Kaisar Nero, orang Kristen itu sangat menderita. Mereka difitnah, dibakar hidup-hidup, dirajam, dipenjarakan, dilele-lele. Songonima dan yadopan di halak Kristen na adong di Rom. Alai tumpe songoni situasi terancam kacau di tonga-tonga ni halak Kristen na di Rom, alai didok Apostol Paulus itu dia siap untuk berangkat ke sana. Dang manudati lakani ibana, bahkan semangat do ibana asa borhat tusi. Jadi adong di ibana kesiapan. Amanginang soal kesiapanon dalam hal semangat penginjilan, dang persoalan lauhita marberita nauli itu nganan nadau. Jadi semangat penginjilan bukan sekedar berapa jauh kita melangkah memberitakan Kristus, melainkan seberapa kuat kita bertahan dalam iman. Itu semangat penginjilan. Molo togudo haporsyomuna, tetap bertahan di haporsyomuna, ahap namasa naikon adopan di tonga-tonga ningoluon, itu adalah semangat penginjilan yang terlihat bagi orang-orang di sekeliling kita. Nakaning tajahado di epistel, adong tolu pemuda handal, unggul, dongan ni si Daniel, itu Sadrak, Mesak, Abednego. Tolu naposoon, hudok mereka sudah memiliki iman yang tanpa syarat.
bukan lagi iman yang transaksional. Ada banyak orang Kristen masih memiliki iman yang transaksional. Bamolo di lehonawon, hula honon. Itu transaksional. Atau saya akan mengabdi kepadamu kalau begini. Itu transaksional. Tapi Sadrak, Mesak, Abednego sudah menunjukkan iman yang tanpa syarat. Ditiki dibahin Kaisar Nebukadnezar perintah, dia bangun patung dari emas, lalu diberi perintah setiap orang yang ada di wilayah kekuasaannya harus bersujud menyembah patung itu ketika seruling rebana itu dibunyikan. Natuluon bertahan dalam imannya. Dangolo halaki marsob batu patung dohot gana-ganaan Nabi Nahen ni si Nebukadnezar. Alani ido nasida dipanggil halaki natulu dipanggil rajai. Saunari hulia kesempatan terakhir ini. Mulai bagi hamuan nonga suara ni seruling tulilla dohor ragam ni parhinaloan marsoba mahamu alidang ngolo halahi jalana menarik sian kalimat ni nasida na tulu ditikidot nasida do mololomo rohani tuhani paluon na dohami alai molo tung pedang di palua hami boto ma ali raja nami anggo hami naso jadi marsoba tu gana-ganaan doho tu patung na pinajongjongmi. Inilah iman yang tanpa syarat yang saya sebutkan lagi. Mereka meyakini Tuhan bukan lagi supaya, tapi meyakini Tuhan karena memang mereka sungguh-sungguh tahu hanya Dialah yang berkuasa atas segala sesuatu. Nasidana tulunan no di ujungnya dipamasuk dotu api namar nala-nala. Akhirnya mereka bertiga dilemparkan ke dalam api yang menyala-nyala. Karena begitu geramnya Nebukadnezar, piri-pirion muruk situ tu idok imana tabaijo tingkat kepanasanna 7 kali lipat. Dilepar homahlahina tulu tu bagasa. Di sini kabar baiknya. Ternyata di api pamurunan namar nalanalai nunga parjolo Tuhani disi laho paturehon haluaun ni si Sadrak, si Mesak, do si Abednego. Sehingga ketika mereka keluar dari api yang menyala-nyala itu, jubah mereka sekalipun tidak ada bau asap. Om managabe sitiruat talaho makapo situ hatai nabui do godang di tonga-tonga ninguluton taida tidak pasti atau membingungkan atau bahkan mengancam alai kota porsaido ngadi situ haki parjolo laho paradehon haluauku dohot akana di sini. Di odotong nahupeo pami adong do nama kusipon amang bahaya ke Papua, nggak usah ke Papua. Dungi idok adong disika kabe ninna. Ya saya mengimani apa yang diimani oleh Sadrak, Mesak, Abednego ini juga, bahwa sesungguhnya Tuhan sudah lebih awal di Papua sana untuk menyediakan keselamatanku dan keselamatan umat yang ada di sana. Amin. Alani ido molosongoni kita berpikir tonga-tonga ni nguluton bisa saja hari ini tidak menguntungkan atau usaha kita tidak memberikan kepuasan, tapi kalau kita tahu di tengah-tengah kesulitan, di tengah-tengah kekurangan itu juga aku percaya Tuhanku ada di sana bekerja untuk keselamatanku. Om nama baik kita boy tugu lau maka porsia ibana manang mangihuton iban. Menarik akhir nih cerita natuluon ketika mereka sudah dikeluarkan dari api yang menyala-nyala. Didok si pengakuan Nebukadnezar itu menarik. Ditiki didok si Nebukadnezar pinujima debatani si Sadrak, si Mesak, si Abednego. Jadi kekuatan iman kita harusnya bisa mengubah orang turut serta memuji Tuhan di dalam kehidupan. Alai bereng togu ni haporsiaon ni natului gabe doho do raja Nebukadnezar mengokuhon pinuji madebatani si Sadrak, si Mesak, dohot si Abednego. Saisongoni manian gabe torop halak porsea ala diida parsihohotan ni haporsiota maradupun ibana asa gabe sudema marhatopoton Jesusi Tuhan. Akhirnya selamat mamaritahon barita nauli sian nasaroha. Amin martang yang mahita.
Puji-pujian dohot hamoletion di pasahat rohanami to adopamu oleh Tuhan Allah di bagasan tikyon nunga hutangi ho kami hatam nagabe barita nauli di hami luhutna tutu oleh Tuhan nunga hujalo hami baritam barita nauli ina paubahon ngulunami na menjamin haluaun nami nuaing dohot di sogot jala terjodoh hami asa pasi dohot hami laho mamarita honi sian nasa roha tu liat portibion asa tung luhut nama halak maka tidakon marhatopoton Yesus Kristus si Tuhan atong asi maroham Tuhan say urupi mahami luhutna naung manangihon hatam di bagasan tikion asa hujamita ho kami baritam barita naulii di bagasan lasni roha di bagasan holong doho di bagasan kesiapan asa totong porsia hami ali Tuhan disudelak kanami nunga disiho parjolo laho paradehon haluaon nami dohot haluaon yakana humalia kami atong sahatu tangamu ma perdalanan ningulu nami doho sudi ruas ni huriamon asa dia penahu ulahami di bagasan saminggon naing matutu disi hujami taho kami barita naulii asa saluhu na halak na berinteraksi doho tami boy porsea memuji pasangapon ho di bagasan ngoluna atong Tuhan debata sarihom mangulu ni sudi ruas ni huriamon siada dana name met sahatu akan nama tua ati tungadong na di bagasan arsak dohot habot ni roha apulima saluhut na nasida na di bagasan hagaleon doho akaparsahiton say surdukom matangamu na labohi tu pamatang ni nasida akan namarsahiti asa malum situtu hilalaw ni nasida tu saluhut na akan namaruk kilala ni ulaon manang ekonomi asi maroham Tuhan homatotong na mga lihon pakirimon na mangulo ni nasida na mamasu-masu semangat doho gugo laho mangulahon akaulaon na siya pari asa tung adong dapot ni nasida rezeki nagabe bohal ni pardanggingon ng partodion ni nasida atong ngasi maroham Tuhan manang tu dia pe ruas ni huriam mangalak ka di bagasan saminggon saha tu tangamu manasida asa padao masyan ragam ni parmaraan say padao masyan aka hasusaan ali Tuhan dibata hodi ho kami do pardalanan ni huriam di hakawici mangison pasu-pasu masudi program akan naung tinotopon jala say patukma akan nasa narikot ali Tuhan naik ko si patupaon di tonga-tonga ni namangulahon programi anggia lamar sangap guarmu marhiti sudinay jala las rohani akka ruas ni huriam patakon haprosyaon nami may luhu na Tuhan akan namangulahossa di hamolati rohanami do Tuhan di bagasan sadarion di haroro ni ruas ni huriam nagabi ruas baru di ingananon keluarga si hombing inang burusa mosir pasu-pasu maamanami inanami rabdohot dua boru ni nasida totong marhahi pason gabi ruas na burju nasida di tonga-tonga ni huriaon pasu-pasu manang akayanakon ni ruas ni huriam lumobi mali Tuhan namarsakap naing pajongjong pardongas saripeon pasu-pasu masaluhu nakapangaradio ni nasida asa anggiat hibul rohana jalaboy masikop ulahon ni nasida majalo pasu-pasu pardongas sarepeon ditiki naung binuhul ni nasida atong Tuhan debata losong nido di honon nami disakapi huriam na patupahon rencana kegiatan malam puji-pujian penggalangan dana nahana suhuton ni rayon 2 tu hari Sabton anggia mbui mardala ni doho denggan las rohani panitia doho sudi ruas ni huriam na opat sektor laho mangulahosa disihami masih tupahan jala pataridahon panadayon ni holong ni roham dihami di bagasan sataonon atong Tuhan debata tung luhu na mangulu namyon pasahat tami toho hurajumi hami do pardosa gudang hami jumulu urasi mami sina kadusa pangalosyon nami asalam talub hami gabe habaoran ni pasu-pasum holan marhite guarna anakmu Yesus Kristus tangihon ma tangiang namyon amin. Maride mahita laos tapasaha ma peliata na paduahon.
sangya koma peliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam utadahami godang ni selehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni Roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madita Saluhutna.